çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Ya çok ayıp. Cık cık cık. Kadınlar tuvaletine girilir mi hiç? Saçından sakalından utan. Nasıl anılır? Kaslanmışlar. İyi mi? Yani sana utanılır. Kış kış kış. Bir koş.